le whaititia le vi inga i le tua. E aona tātou matua vi ia o ia. Ne wauria mai le fast food tau sanga. Talo na whaawai mai ni ngā luenga sa moa tuto tasi. Na vele lo leo whatawa. E whai masui ar te taim tā ngā luenga i California. Pastor Sato Siofele. Mātou te whata alofa atuai. I lau sunga ar te tai au au. Ma le Faletua i a tiana. Ma le ainga. Whata alofa atu. I le au ofisa or komiti. Whapea te taim tā ngā luenga. O le tātou ngā luenga au au. E maise la whainga renga pa ia le tua. E le whangaloina. Si o tātou ta mālolo man mālo. Ia pelota i wau. Ia alofa le tua. Ia whamanuia tele lava i le tātou ngā luenga au au. E iai whamanuia ngā le tua. Mai Paulo. O le nei. O uso pe le. Ia o tau tū mau ma le whanga e tia. Ia lualu lo tau whamalolosi. I le ngā luenga le tua. Na wala wina i tātou. Ia whamanuia tele le tua. Ono Yesu. Amen. O le tūlā nei la tūna atu loa mo le tātou Pese Faapitoa. O saunia le kālesi o Savali o Filemu. Usi le whaafonga.
Wala ulia ma le whaaloalo le au fia, o le a tātou fia ngai ma le tātou te talo ni tai au. Iovo a uelo mātou te mālo o fia le langi. E ma mao mawalunga le mero e fio ai le tua, e tumu le langi ma le nila lo langi lo pa ia ma lo Siliese. Nei tai au ma muli atu le whaafitai la o fio ma le whaamanu. O le vi inga e fo iatu i ate oe wa oe lavo le tua o vi inga. A matu whatanuina le nei sauninga le tua wa e si da fia le mafuanga ma le whaamoe moe. Faafeitai Faapitoa o mawhai o na ulia e lau Galuega o le lalolangi. Le fasa fulu teusanga talu o na tula i mai lau Galuega. Le tua e se teimi tula i foi lau o auna mo se upu whaau ni tai au. Whaatauwa al me whi Galuega le li ie. Ai whaangaina ina i whaapenana ma mori ei se whiau. Saunia i tātou le aso e fia mo le tātou mutai. Whamnuia lau o auna tai au le lalolangi e meise lau whi Galuega. O loo whaapenana whaafonga mai ma mai mo mai le nei tai au. Whamnuia le au fia mai mātou u malawa. Whaamangalo mea o mātou sem whale tonu ai tātou wawhengai. Ilu suafa Yesu ole whaaftei nei. Amen. O le au whaitauina ni upu mai le awhionga le antua. O le amaua le tusi e soto lona mata upu e tolu. A le whai upu e iwa se io o le whai upu e sifululua. O le nei whaauta. Wo o mai a tiau le alanga le whanaunga Israelu. Wo ova ai atu lava i sauanga o loo whaasawa ai kupito i a te la tou. O le nei i nasa wia o te awina atu oi a Farao. Ina ia e au mai lo unuu o le whanaunga Israelu mai ai kupito. O na whai atu leo Mose i le atua. O ai e au nei o te alua tuai a Farao. Ma o au mai a le whanaunga Israelu mai ai kupito. O na wheta lai mai ai leo o ia, o te ia te oe lava. O le nei foi, le whailonga ia te oe ua ou awina atu oe. Pea e au mai le nuu mai ai kupito, tau te au auna ai i le atua i le nei maunga. O le wala au lea na wala awai le atua i a Mose. Whaase fulu tau sanga o nofo tonu o Papilonia. Fas fulu tau sanga o leo ma moe le vau matua. Ma le fas fulu tau sanga muli o leo langa Mose. Sa te ita ina ile nuu. I se i i kanana. E tolu mea ta ua o lo le fai upu nei. O le mea mua o le vala au le atua na vala unai Mose. O le mea lona lua o le ta ua le vala au o le Galuega Mose. E tatau o na whai. Lona tolu, na wa ai e le imauti noa e Mose, pe whaafea o na whai. Ai na tali le atua, o te iha te oe. Ma mai e le atua le whailonga i a Mose, e iloa ai, o la aia ta itaina le nu a o ne fo i mai, la tau te muli ma whaalongo i le atua. Fas furu tau sanga umawai, sa amataina le lotu Samoa. Tātou te le noa le lumanai, pe toi fia ni tau sanga o toi, o leo langa. Ai paule mea tātou te mauti noa, a tātou whalango lango ma wala au i le atua, e tali mai ia mo i tātou le mana mia. Pai mai salamo e luas fultolu o iova lo leo ma moe o ia, e le aise mea o te mativai, sa moa tuto tasi, a so fitu tuto tasi le langi atoa. Teimi uma tātou te whaamua mua i ovalo tātou atua, e le aise mea tātou te mātitiva ai. Faamalo whaaftai a te utou. Tai mtanga luenga i fia si o tātou, tai maelo langlang sua, le au whainga luenga le atua, faamalo whaaftai. Mo le taua saina o le ngā luenga, ma le wha aua wala winai tātou taito tasi. O te loe le whaingo fie, ai avele nei fast furu tau sanga. O se teimi e te toi mawhau ai, e tusa ma le tā ua le wala auna wala winai le atua i a te tātou. Whaaftai i lana au auna i a pasta, wili le whi au mua ne tu ina mai a te tātou, wa nao Yesu e whaolo i nai.
tāua o le fe'au na mai tonu o le fe'au ai le galuega Samoa ma ua fa'asolosolo mai isi fe'au mulimuli ae o talitonu ua mafai ona iloa e se o tatou atunuu le tāua o le galuega ua tuina mai e le atua i o tatou lima faafetai taimine o le tatou talo Faaiu lo matou tamai o le langi o le veiga o le faafetai ma le faamanū matou te faafoi atu lauafia o lenei taeao ao faafoga o lou nuu lo matou tamai le feʻau na faapea ona folofoloina e lauauauna lenei taeao i mafai ona gato ifo i finagalo ma loto tatou tasi le taimi o loo matou i ai ai le gata lea matou te faafetai i lauafia ona o nei tausaga e tele na faapea ona matou savalia mai tatonu e leʻi faigofie sa matou i le vanu ia le gata e lea o mauga na faapea ona ea ai faafetai lenei taeao lo matou tamai ua matou aulia mai ia iai pea le agalelē o lauafia o lau faamaniaga e lau taʻitaʻi ao ai le gata i lea sui o komiti matou te talo foʻi i laugaluega Samoa tutoʻatasi tasi tuaifā o lenei laulagi ia faapea ona iai lou aga le lenei taeao mafuta mai lauafia lenei taeao i lou lava suafa Iesu amen. Ia le atu na tūroa le avanoa, le Faletua ia Silomina, ia mo le tala Galuega California. Aftai. O le a o seumna na muia le manu, ai fasi o mata i le ngalu. Ona o se leo le au na tate fia Faaleoina. Ma se i fai fotoa o le tala le lei. O e sa saina le ngasu o le taeao. O e sa latou se wina le lupe mua. Le lupe na seu le taeao sengi. Na seu mataina i le nga aloa le ali seu. I lau susunga le faao le Galuega le atua. Ai maise le tovine le atua soifua. Se tulou lava. O se whaasausaunga le nei o le seunga. Ma le tau oto-otonga o le Galuega. Sa whaapoi lilia ia ie na saina. Le vao filifili o le Galuega i California nei. O le a oto silamio iai. Sala foia le unungalu le tausanga e tasi le afe iwa se lau valutolu. E le tamaa wa faafe le atua na Galuega. E faatali mo le whainga ainga i le langi. Pasta papu Siofele i Linwood. Ina ua faamalo loe le tutele le sunga ia pasta papu. Ona ia sia leo le tatu e kalesia i New Zealand. Ma Faamalosiaga ia Tootoomaa i le ali. Sa ia o sia i loa se ulua i sauninga o le aonga sa o le sapati i lona maota i Linwood. Ma o inana fofoina i loa le Galuega le kalesia a sofitu Samoa tutoʻatasi po o le SISDAC i Amerika. O ena sapai a faatua ele lea vala aulia. Mua e aofia ai pasta papu Siofele ma le tina o le Galuega ia faauli uli tō. Lua, tama le malo ma maveve asuenga. Tolu, filiki ma sopo ese Foster. Fa, lene ma faatanga a Uelua. Lima, pasta Sato ma lili tau eu Siofele. Lima, Alfred Williams. Talofa, ua taia tautia. Le ua mangoto ma le pule ua ngangase. Ua malolo uma i lātou na taua. Se ivanga na ai pasta Sato Siofele. O loo le lepa faavaatu ia pea iana au nanga e o mai le taiminei. Mai lava le nā o ngasa i titi, ua tupu. Se iau o ina saili se malu. Ma maua lava i vai a ai o Linwood. O le taimi fo i lea. Na fai me alo fai California le Matagaluega i Samoa. Ma awina atu iaini van sama se lua. Ma le truck e tasi. O le nei. Ua tātou mati a nei ti a sā o li seu. O na ua sili ofe o le tautai. I le whainga tā o le amatanga mainga o le wha moe. Ai sā wha lele pēr fu o le wha tuatua. Mo le wha o la tanga e pasta papu ma Siona a inga. O le moe mutinga. Sā whaia le taita i ao le kalesia. Pasta papu i se tasiaso. E wha pēr. Sa iai se tangata ave meli, mailman. Na ia tau a au ina atu se tusi mai Maketonia, New Zealand.
O lo iai se manaonga o lo taatia mai Mosef soasoani. O le taimi tonu lava lea, o lo faifeau le sunga wili papu i le lotu tele, SDA i San Jose, California. Sa tu lailana au auna, matalia le vala au. E toa lua tamali, po o matai, sa malanga i le momoliina i New Zealand, o Pastor Willie, Diana, ma le whanau e toa wha. O reu pena talimao, ma moe ma le malo ma nea whainga, mai le kalesia i sana ana. I le tausanga e tasi le afe iwa se lau valulima, sa au tu vai lupe pea le wha moe moe. Se iau oina mawhaia se numera e amatai le wha alapo tonga wha vai, 501c3, ma le wha au tautanga lo loto i le afionga whaumuina Joseph Siofele, mo le stete nei California. I le tausanga lava lea, o le maota o tuna, ma Myra Poti, na taula iai pepa ma whaila whaatumu o le nei wha moe moe. Ma whaapine i nā iloa le kalesia, a sofitu Samoa, tū to tasi. Ma e tolu e kalesia wa whaavai nā i lea wha moe moe. Mua, e kalesia i Carson. Lua, e kalesia i Santa Ana. Tolu, e kalesia i Riverside. I le tasi iwa valuono, ua o ina tau soa le lao lao i mota. Ua taunu umai whanua talavouti MI mai New Zealand, o sani au matangi au, ma ata tanuwasa. Au le isuno ina ti au le vati atea, e ilonga lava i au le moana. Ilonga fo i manu le vao, i la tou au nanga. O pasta au tu langi ata tanuwasa, lea wa avaya nei matau o loa o le kalesia au. O ia fo i o le whaatonu sili o le Matagaluega i Ausitalia. O sani au matangi au, o lo avea nei mataitai Matagaluega i Melepone Ausitalia. So soani malosi ngaluenga wha au talavou, au i le ngangana wha Peretania. O nusi nei o lua i talavou na wha o loaina i le aonga TMI i le malo Amerika i le tasiiva valufitu. Afereti, Siaosi Toailoa, Sanerivi Silia, Pitone Talimao, Loi Vaitoe, Francis Harder, Tema Luapito Fanua, Musu Tu'u, Toreka Siatunuu, Frida Talimao, Ma Olato Faiaonga, O Pasta Wilipapu, Ma Pasta Va'aleleteo, O nisi nei o talavou, Sa Faauina, Ma o loo au auna i ngā luenga au, O Pasta Afereti, Wa avea nei ma whaatonu sili o ngā luenga le kalesia SISDAC i Amerika, o le taitai matanga luenga fo i Northwest, e au fiai Alaska, Oregon, ma Washingtone. O le sunga ia Siaosi Toailoa, o lo taitai matanga luenga nei au kilani i saute Tootoomaa i New Zealand. O le susunga ia pasta Tootoomaa Sanerivi Silia, wa avea nei mataitai matanga luenga i le stete o Hawaii. O ia fo i o le whailau tusi o le asosial au whaingaluenga i Amerika nei. O le sunga ia pasta Pitone Talimao, wafe moe le whainga malanga. Sa avea mataitai matangaluenga i Amerika, e au fiai Hawaii ma California, whaapea Samoa. Sa tuli matau pea se lupe, i se no fuanga e whaatino inai a o onga le TMI. O na ofo ina mai a ilea le sunga ia pasta Sato, ma lili Siofele lo la maota, mo le wha moe moe, ma ave ai la ua o mātua whaaleanganga o talavou, sa o tauina. O pasta Sato Siofele, o le taitai Matagaluega California, a o le Faletua ia lili, sa avea ma ofisa sinia o le kalesia i tu la fono, tapua inga i le vaa ma le malo, Compliance Officer. O le Faletua ia lili, ua malolo nei i a ao o le alii. Sa malanga fo i New Zealand nisi o tātou mai Amerika, e a o tau winai. O le susunga ia Pastor Johnny Siofele, o lo ongalua nei Australia. O i tu malo lefu au mua, o le teutupe o le ekalesia i Sacramento. Ai le ngata i lea, o ia fo i lea o le toa muli lava o le ngā luenga mai le amatanga. Ma Stephanie Doris, wa osi whengainga ma le sunga ia Pastor Leilua toa, o lo ongalulua nei, i le stete o Utah. Ia Novemba tasi le afe iwa se lau i batasi. Sa malanga mai le sunga ia pasta ata tanuwasa, ma whaatawina se whanua lau Enele,
Mua lava le Matagaluega i Moreno Valley, California. O le tōwhā ia moe ma le mālo, sa ngā lulu ai ma le faafeiloaiga. Ia, e fia tau tili atu fo'i se faamalo, mo le faatautianga faaloalo, i le susunga ia pasta te mese tumona tu i le toa. Sa faavatu ia i tausanga i tele ngā luenga i Sacramento. Panga lea, ini nai maasina talua nei, na tō ai o futau o le toa. Ma faamana vai na ai le au nanga le faafeiloaiga. O ana ngā luenga o le tala lei, ua faawau pea le Faletua i atu vao, ma le la o ngā Savali o le Filemu. I le tasi le afe iwa se lau i wabalu, e le faangaloina fo i le misiona, Pasta Wili Papu i San Francisco i California. O lo tutoe mai ai le faifeau ia le usu, ma mila feau wai, a toai manai o la alo, o lo ngā lulua nei i Sacramento i California. Mea tō tino ale Matagaluega. I se tasi o malanga mai le taita i ao Pasta Wili Papu i lau whanua o California, sa tutai le whaamoemoe se whanatanga i se tasi o paka. Taluai la ona ole lolo wa o le aso ma mamawhati munga, ua sulusolo i lalo la awe maluai. Sa fōwina i loa se whaatawina o se malu. E tolu lava maasina sa tapua i lea whaamoemoe, e ala i lea saina o le natura i le taina o la au. O le susunga ia pasta tasi ma le Faletua ia la matia, sa tae Matagaluega i lea vaitau, whaafetai a inga uma sa ngā lulue ai i lea whaamoemoe, o lo silafia i lea tua lo o tō wafu sina o na o lang na ngā luenga vi ia lea tua. O California, o le tina o le ngā luenga i Amerika. I le tausanga e tasi le afe iwa se lau valuvalu, e toa lua TMI mai California na malanga mai Hawaii, e luluina le saito le tala le lei, ua na o Yesu e whaaola inai. Johnny Siofele, masane rivi Silia. O se tasi o TMI na o tauina, e le susunga ia Johnny i Hawaii, o saolutonga vauifi. I le tasi le afe iwa se lau valuiva, sa malanga atua i Portland, Oregon le ainga reu pena talimao, ma le Faletua ia tema mai Santa Ana, California, ma la tō fōfoi na i loa le ngā luenga le SISDAC i Portland, Oregon. Sa tupu le ngā luenga, ma ua salalau atu nei i isu stete, ma whaatu i na i loa le Matagaluega a Northwest. I le tasi le afe iwa se lau i watolu, sa usuia le ulua i whanatanga le komiti ao, ma taita i Matagaluega o le lalolangi Long Beach i Amerika nei, taita ia e Pasta Wili Papu, ma le komiti ao. Whaatasi ai ma si o tātou tamai a pasta telefonipone, o le sunga ia pasta pitone talimao, sa taita ia Matagaluega, o le taimi whaingata leo le ngā luenga. I le afe iwa se lau iwa ono, o le sunga ia pasta leota po nā whala ma le Faletua ia whonga Falelua Toailoa, sa ulu whale mai tutonu o le ngā luenga le SISDAC, ina ua mai a se lato Faafeiloaiga, ma le taita ia ao ia Pasta Wili Papu, o mai atoa lava ma le malumalu tapuai, ma le kalesia atoa. O le teiminei, o lo au auna whaafeifeau o la alotama le ngā luenga na matai, o tua autu solofa Toailoa Henderson, New Zealand, whaapea whangoa lii Siaosi Toailoa i San Bernardino, California. Sane rivi Silia, sa iai fo i lea ngā luenga, ma o lo au auna whaifeau nei i Hawaii. I le lua afe ma le whaa, sa fatu tō pea le senga, i le muatu, ma le mua mai, i le ngā luenga. Nā sainai e Pasta Wili Papu, ma Pasta Ata Tanuvasa, ma talavou e Silia ma le wha se fulu mai New Zealand ma Australia, i lalo le whaamalu o le TMI. Lau whanua o le taua o le tala le lei, i le tafa o Amerika, e au fia i Seattle, Washington, ma Linwood i California. O le sunga ia Pasta Tasi Malo, sa taita i Matagaluega i lea vaitau. O Pasta Singalu vao tuua, sa malanga mai Hawaii, ma lango ina malosi lea whaamoemoe, ma o le seleselenga o lia misiona, e au fiai ma iava Sione, ma whaasili Pese ma sia la whanau, taita i toe ina neile e kalesia i Linwood, ia Pasta tolu whaatolia. O le sunga ia sene masanga, o se tasi o toe ina o le ngā luenga al SISDAC Utah, ma mata e se teo,
Toeaina i Sacramento, California. I le lua festival malitasi, e toalua Toeaina mo latou aiga na malanga mai Portland, Oregon, e sa ili ni anganga, ma se nofuanga e whaatuwai le Galuega le atua i le stete o Utah. Toeaina ia Sione Schuster, ma whaanimo, ma le Toeaina ia whaalili ngā su, ma Enele. O ina sa maua i loa le fesootaʻiga, ma aua i loa i lalo na Matagaluega, California, se ia oo ina taunuu le taʻitaʻi o Utah. I le lua fesfululua, sa valaauina i loa le susunga ia Pastor Leilua Sisigafu'a toa, mai Santa Ana, California, mo le tafa o le tala lelei i Utah. Ma o ia fo i leo le faafeiagaiga na faavaeina le Matagaluega SISDAC Utah. Sa malanga i fo i nisi o aiga, Toeaina ia Talauega te kori falanaʻi, ma le Faletua ia tumema. Faapea foi le Toeaina ia sene a famasaga. E le faagaloina foi le Toeaina ia se iuli papa molinga, ma le Faletua le sina. Faapea foi le Toeaina o New Salanoa, ma le Faletua ia tapaʻi. Faafetai i la o tusao i le Galuega le atua i California. O le tausaga i lua fesfulufitu, no ia i loa puna o le soʻotaga, ua tini le faamoemoe i le Galuega Utah, ia viia lava le atua. Ia aukuso o lua fesulima, o le susunga i le faafeagaiga ia Simeona Tuilimu, ma le Faletua ia Mele, na tofia mai le Matagaluega California e galulue i Alaska. I le lua fesfulufitu, faatū le Galuega i Las Vegas, o na talia i lea le sunga ia Pastor George Anastas ma le Faletua ia Bertha, le valaau faamaketonia, sa moli mawina le autovaamai o le komiti ao, ma langolangoina lea faamoemoe. O se tasi le nei o fesoasoani le nei foʻi Matagaluega, e fai masao le tatou Galuega ao, o i nei foʻi, na aʻoaʻoina ai se mataupu silisili e faatatau le sefuluaʻi, faa le vaiaso, na i lo le faa le masina. Ona o le tele o faafitauli e tulaʻi mai masina taʻitasi, ma o lea ua faaogāina nei e le Galuega ao lea system. Mai le afe iwa se lau valusfulu se ia o mai lea sonei, e faafetai faapitoa atu le nei Matagaluega i toa o le tala lelei. Muamua, Pastor Papu Siofele, faatamao le Galuega ua mapu atu nei a ao o lona matai. Lua, Pastor Mamoe Asiata, uluaʻi faifeʻau i Sacramento. Tolu, Pastor Vaaleleteo, uluaʻi taʻitaʻi Matagaluega lea na malanga mai fafo. Fa, Pastor Olano Safotu, malōlō i le alii. Lima, Pastor Johnny Siofele, uluaʻi TMI na valaauina, e luluina le saito i le stete o Hawaii. Ono, Pastor Pitone Talimao, malōlō i a ao o le alii. Sa malanga atu i Samoa, e taʻitaʻi le Galuega i Tutuila. Fitu, Pastor Leota Ponafala Toailoa, malōlō i a ao le alii. Sa tau a au ina mai le malu tapuaʻi o le atua i San Bernardino, mo le Matagaluega. O lona leo faufautua, sa manuia ma loto tele ai foʻi le ʻaufaiga Galuega. Valu, Pastor Tasi malōlō manu malo. Sa ia faataunuina le uluaʻi fonotaga tele Amerika lava ia, i le malumalu o le susunga i le faafeagaiga, i a vaevae e te wati, Compton i California. Iva, Pastor Singalu vaotuua, sa mawhai ai na malanga uma le Matagaluega i Samoa, i le fonotaga tele ale lalolangi, i le luafe ma le lima, se ia oo i le luafe ma le ono. Se fulu, Pastor Afereti, fono tele Amerika lava ia i Anaheim Convention Center, ma faatū misiona, i so se tafa o Amerika. Se fulutasi, Pastor ui tualangi ata tanuvasa, sa o oina le tau o le auauna i le atua i le anganga, a toa ma le itu le tino o le Galuega e ala i tūsanga. Se fulu ma le lua, Pastor Sato Siofele, faatuina le ekalesia i Las Vegas, ma le ekalesia le remnant i le ngangana Faaperetania. Faatuina le aonga salala e lua, ala foue o lai, ma le Savali o le Filemu. O ia fo i sa tuina atuai le Galuega i Utah, mai le faamalumalunga le Matagaluega California. Faafouina, ma faateleina le maota o le Matagaluega.
O tūlanga tofi o le Matagaluega. Tai Matagaluega, Pastor Sato Siofele, Fesoasoani, Pastor George Anastas. Tai Toeaina o le Matagaluega, Tauloa Uelese, Failautusi, Lamatia Eunga Malo, Compliance Officer, Jackie Siofele Ropati, Teuloa, Faleseu Fina au Toailoa. Toeaina ia amituanai, loto olo tonga fau, sa Teuloa, lea ua malolo i a ao o le li. Tai ti a kono, mata eseteo. Tai ti a kono tina, Faletua ia fasi Uelese. Tai au talavou, doke Siofele tonga fau. So sayete soani, tai Faletua ia Silomina Toailoa. Tai Pese, Hannah Thomas. Tua o fai o le Matagaluega i California, mai e matutua se iau o i whanawiti e tolu se lau. O whawhiangaiga o loo ngā lulua i Kalesia taitasi. O pasta tolu whatolia i Linwood, tai Toeaina mai Yava Sione Pese. San Bernardino whawhiangaiga i a whango li i Siaosi Toailoa, tai Toeaina, Tauloa Uelese. Las Vegas whawhiangaiga i a George Anastas, tai Toeaina, Nifo Tongo. Sacramento, whawhiangaiga i a Leusu, tai Toeaina, Vaoloto Vaoifi. Remnant, Pastor Sato Siofele, tai Toeaina, Fatu Ngaleai. La o ngā sā, le ala fōwe o lai, tai TMI a Elisa Fatai, ma le Toeaina ia Saolotonga Vaoifi. La o le a o ngā sā, Savali o le Filemu, tai le Faletua ia tua vao tui le toa, ma le Toeaina ia laifa tuunga. Ina ne ingalo lava a fia i siona vao, ona whaitawina i lea o se lape. O tina mātutua, po o toa tatalo sa aleina i le no whaali o le atua le nei ngā luenga. I luunga ma seleselenga o le tala le lei. Tina ia longo i pule leifi, ola le malu, le peka whatolia, Julie Wathen, Faiva Bernard, Beata Tua, Faivale Fiame, ma si o mātou tina pele ia palatisa Ioane. Ua malolo nei i le ali. E momoli atuai la mātou whaafitai. I lo o tau ngā lua e puno wa i mole manuia o le atua malona finangalo. Whaafitai le whaiva alo filima. I le tau tua vai. I tau sanga e fia le malulu. Le vela ma le mātangia ma timu ia. A wā le tali atu i le atua mo lana walau. E le ngata wai se ala o le atua. Ai wai fo i ma le maota o le Matagaluega i California. Ua avea nei ma lau mua o le nei tu vai. Pei ona fetalai le matai. Au na le ia ma le whaamaoni. Ulu fale mai a le fia o lo wali. Ia sisila mai ona fonga i o taulunga. A o alo whaatasi le tātou sā. Aua ma le whaavai. Aua ma le musua. Ua lata mai le ali. Whaia le nei ripoti ma le whaaloalo e te tauai. Pastor Sato Siofele, tō laulawina e Silomina Toailoa. Soifua ma ia manuia. Ono le suafa o Yesu. Amene.
ia i le tuol tamā, le alo ma le ngang pa ia, le viinga, le whaamanu ma le whaafitai, e whaavavau, e whaavaulawa. Amen. O polo moanga ngana i le tulolo fuala au le vaho, e mafua o no wangi i ai le mitani. E whapena se langona e tupua ai le nei e fiafi, ona ole tulai mai ma le nei vai aso Faapitoa o le Faamalosiaga o le Faafeiloaiga tausanga talo na whawe mai le kalesia sa fitu sa moa tutotasi o le toe fio mai i le lalolangi ma so se mea o lo ati e ai le upomonia le atua. Fatalo fatu ma Faafeiloaiga lo sunga le teitei au ma le lau afono ia e maise foi o le kalesia pa ia le atua ma i ona nofo a to'o i fia ia e maise foi le whaafonga tāpua i ulusi na sina o le tātou Galuega. Mai whaafitai le lofa o le atua ua mwhai na tātou maua ni a manoa mātango fie ia e mawhai ei foi o na tātou whaasoai e tusai o le ao te tai o le atua e lona ao whaaloaloa ma lona ao malosi sa ia te taina mai ai lo tau soifua mo le tātou ola i nei tausanga e whaasafulu o tātou wa aia le tupu ma le ola o le Galuega le atua ona o lona ao te tai o lo tau soifua mo le tātou ola. Ai matango fie vau i lātou e o maia le tala le lei mai le nuu mao. Whangai nai lo tau soifua ma so mātou ola. O na tātou whapeifo lea whaafitai le atua i lona ao malosi. Ma lona ao whaaloloa. O tātou o oai nei i whareseu ma saai mao malie. O na le upomoni ma le tala le leia le atua. Lea o tātou sapi ai nei. Ma o aungai o aute o mafuai o na saunia se whaamtalanga. Ina ia whai masao o Galuega le atua i Hawaii. A tono la le mau o mātu ia le o tonga ma mea sa tutupu i aso te tasi. A la tau whai e whiri tā manga se whaamtalanga. Ia ma oto atu nai mea taua ia taulava na talamasine ai se ripoti whaamaumawina o le tātou Galuega e to tonu o le stete o Hawaii. I le tausanga tasi le Faaiu se lau walesu ma le walu na to ai tau nuu ai le sunga le whaafengainga ia Pastor Siofele. O ia lea sa ia saina le ngasu o le taiao. Ma tau whai ai ina ia amtaina
le Galuega le tua I tonu o lau Enele o Hawaii. I le tausanga lawa lea na mai ai le ruai tia mai Amerika ia mamawhai ai o na tōwhia lou tangata lea e tautalatu Sanarivi Silia e malanga mai Hawaii le tausanga lawa lea e tasi lea Faaiu sa lau valsu valu ia mafsawaswani ai I lana uauna ia pasishani ia mora tau atia ina o Galuega le atua. Dai walu ma ua to esea le sunga ia Jani ia ai tofia le sunga ia Enele Afereti na suma iai ma Galuega ai Faletua mai I lea lava tausanga ia mo tamwhai ai ina ia Amata se au masala la. Tausanga tasi la Faaiu wal suruiva ia sa toe Toeaina ina ia taofi Galuega mai lalo lea o le taitainga a le sunga ia pasta wa le liteo o le sa ia taitaina le Galuega I California I le nā waitau mai o le malanga mai o tia mai le tausanga tasi la Faaiu wal suruvalu o na whaia lea por kalame I lalo le taitainga le Galuega I California mai ua o le tasi lea Faaiu salau wal suruiva ia matoe tau fiai le Galuega se I toi ai se taimi a manoa ona o tūlanga le maalofia o ua le mawhai ai ona ngāwhitia le Galuega I California ia ona toi whaauawina ona o tūlanga o le tausiaina lau whai Galuega I tonu Hawaii nawa I tau. I le whaasolo mai lea mai le nā lava tausanga ia sa tele lava ni nai tausanga sa kai tūpoina ai le Galuega te o le tausanga tasi lea Faaiu sa lau valus tasi lea Faaiu sa lau iwas fulu malwalu ia na to ai taunu mai ai o tia mai mai Samoa ma I lātou nei o le sunga ia Keneti Leota Fatuai Isaia o le sunga ia Faraniko Savalio o le sunga ia Laulala o le sunga ia Toe e whaatasi ai ma le sunga ia Jani Siofele lea na Toeaina ai le Galuega le tasi lea Faaiu sa lau iwa suluwalu ia ma Amata inai le Galuega mai nā tausanga se ia pa ia mai le tausanga luafe ma le lua sa wa aia sunga ia pasishani Galuega e o na tofia le sunga ia pasapitone o I lātou ia na autowa mai ma tofia e wa aia le Matagaluega mai le nawa I tau ua maea le sunga ia pitone tofia I le sunga ia pasaliutana wa Tuua ia maau mai ai ma manisia lau whai Galuega mai I New Zealand ia matau whai lava e whaauau pēr le Galuega I le luafe ma le lima ia na tofi ai lo mātou ainga sui tūlanga I le sunga ia pasaliutana wa Tuua matu ina Toailoa le sunga le Faafeiloaiga ma le ainga mo California luafe ma le lima lea ia sa ufitia ai le ainga I le au pōngsa ona le malanga sauan ma liu ma le oti peitai
e le ta fia le Galuega e whaau au pea. Mai sa whenga iai le Matagaluega ma misiona ia ai mai se o le taun whailawa ina ia whaatupula ia pea a sisinga o Matalainga ia ona o le e mai kalesia ina ia whaolaina nganga mo le ola e whaavau. Mai le lua afe ma le 5 e o le lua afe ma le 7 na whai o na sunga i ele sunga ia whaatafa Faletua ia Naomi Fisosoani Galuega i nei Hawaii. E tai ua le mwhai o na whaauawina o na tūlanga o pepa no whamau ia na toe sua toeli sunga ia pasa whaatafa mo Samoa i le tausanga lua afe ma le 10. Ai atonu o le auto sisile ni le yata o le tūlai mai o le Galuega i Hawaii mo le nei tausanga Paafetai le lofa o le atua ia o loo mawhai o na whaauina pēr le Galuega e iei whaafitauli e iei luinga pei tai le lofa o le atua ia o loo mawhai e pēr o na tupu pēr maola o le pēr le Galuega le atua i to tonu o le neita wha o le stete o Hawaii. Ta whaatulanga misiona Amata i pēr le Galuega ia se o mai lava i le neiva i Tauloa fe 20 ia o lo fina wina pea fe au ma le Galuega le atua o lo iai ia aseta o tatu Galuega i nei Hawaii i le whanua e fitu eka o lona tau au whai ma lona value ia $1.2 lona tau au whai lo iai le tatu fale i Eva Beach o lona value o iai teminei e lata i le fitu se lau afe tala Amerika ia masetasi o fale o lo i tonu o le city o Waipau ia o lona value e tusa ma le tolu se lau mon tupu afe tala Amerika a tu fatasi o a seta o le tatu Galuega i tonu hawa i nei mo le teimi nei i o Silia i le 2 miliona tala Amerika. Mai o le pana no tainga ina ia whaatupu peina whaatupu tele ina pea le Galuega le atua. Mai o le so o waia o nai tamama tina o la tofo i sa vea mau auna le atua i nisi o fata faitaulanga ese mai lo tātou ia o lātou talia ina le upomoni ma le tala le lei ia ma lātou o mai e o pongi le whiau ma le Galuega le atua mai e whaalava la mātou reporti por mātou moli mau i nisi o ata o lātou sila iai ia tau te sila fia ile alofa o le atua o le to tele o nisi o ainga o relocate i lunga i le meolo iai le mainland ia ai whaafetai le lofa o le atua e lava ua sui le whainu mera o le Galuega i Hawaii ia ai o lo maupele to wae ma maupele lo tele e whai ai le Galuega le atua e tusa malana wala au le soifua ma le tātou ola ma mea foi le nei tu la Faapitoa e whai au masui o le Galuega i Hawaii e mātou te watu ai le nganga whaamalo ma le nganga whaafetai i lau sunga pasawili ma le Faletua ma le no whaalo e tusai o lo tulai mai le tātou Galuega a malolo no sai Faamalole Faatoa e vea foi le nei tu la fiafi e aso tuai le vai malui puenga o le alava foi sau silsila ia ma se mai mo le tātou Galuega au ia la matu au nanga ia Faamalie ma utamalie
Ia ole me siri o mātou mwhaia mo le tātou ngoluenga i Hawaii. Mai e le whanaunanga e le mwhai o na mawai le loto e whina o pēa. Le anga e le o se wala au mai se tangata tulo al wala au Faapitoa le tua e le ngata o le soifua lo sunga le teitai. Ia mai se o le mamalu Amata fia o le kale Siaosi sa mo tutotasi le lalolangi. Ia leo o tātou aina leo manu oulu. Ia ona o le alofa ma le anga le leo le tua. Sa ia pola pui pui ai lo soifua. Ia mai se o le mamalu o le komiti ao ma le komiti whaafoe. Ia leo o tātou wa ai le alofa ma le anga le leo le tua. I le ngata o le tupu ma le ola. Ia al whaamianga whaaleanganga. I le soifua ma le ola o le kalesia. I le ngata i tapua inga o awaonga. Ia ma mea olo o whaatautai ai le tātou Galuega o ao i le lalolangi. Ia whamalo foi i le sunga i le autustusi basi a feta muspao. Ia mai se foi le sunga i le Tauloa ia o i tualangi a te taruasa. Ia mwhai o na tuyo au tawhai lango lango. Ia mai se foi so mātou pitola au whaatauwa. Ia whaamalulua tu foi ma whaamaliatu. Ia o lea foi se leo i steimi fontanga. Ia ma se Savali foi o le tautamali ia i le silsila. Ia alofa le atua ma tātou lafo i nuu le aina. A o le lango le Galuega i Hawaii le avesea ma le tātou Galuega o ao. Le ngai le talitolunga o tō fio Faapitoa oe le atua. Ia au au whaiwalo Filema. Le o tū matila i le Galuega le atua. E le ngata o le taitainga le atua. Ia a o lo loto ma lo nau tainga na ia. Ia i se ai o le upomoni. I soifua maola lo tātou o tunu. Whaamanuia foi le whaasfuru tausanga. Ia i lau whaingolenga tutofia le atua. Te tai o Matagaluega mo tau Faletua. Ia mai se o le lava loa o le kalesia. Mai lava i Samoa se ia pa ia so stafa. O lo mwhai o na ati ai ai Galuega le atua. Ia lo fangia le atua le soifua lo sunga le te iau au Faletua ma le no whaalo. E mai se o lau a fono. O le mamalu Amata fia o le tātou i kale siau au i laulangi. O le whaamoe ma le Tatalo i tātou loto te tele. Ma tātou fina upea. Se o le aso e wala wina ai lo tātou mutai. Tātou whaloina lo na silfonga le au auna lele ie ma le whaamaoni. I nā ulu whale maia i le fia o loli. Ia pe lava na talano atu. Wha malulu atu pe a whai o le ato atoa se report. Ia ai tau na tala masineia. Ia le sao Hawaii. Ia manisi o lo whaafonga mai le ni report. Ia o lo lato sirifia mea na tutupu. Ia ina ia mwhai o na vea o se reporti whaamamawina. Ia sai ai ni Galuega le atua. Ia tutono nei ai Hawaii. Ia taulawa na alofa le atua ma ia whaapopo pea. Le soifua lo sunga le teitai ma le Galuega o au le laulangi. Ina ia tele ni nganga e whaasawina. Ona o le wala wina e le atua o lo tau soifua mano tātou ola. Whaamnia tele le atua e le whaasfuru tau sanga. Le whawaina o le kale Siaosi sa moa tutotasi. Ia e olo le au auna i le alofa o le atua. Whaasoifuia ma ia manuia.
soifua le atua e au matato tafi mawile pa atutua savali pea e leo toi mama oh yeah Faamalolosi taule tawalele olo o soifua le atua e au matato tafi mawile pa atutua savali pea e leo toi mama Tala mele langi le mamadu le tua o faalia le vani manimo Galuega mamana o lofo lo tatou matai. Le nei tula fiafi ai le fiangai le Matagaluega Utah ma le tala oto le Galuega talu ona Toaitonu i le stete o Utah. Le malo tele o Amerika e mua ona faatalofa ma Faafeiloaiga pa ia lau Galuega e meso le kalesia o ao.
Le lofa leo le tua ma le whaalia o le mana ma le au whaiwavenga o le tua le soifua ai meiso lo tātou ola. Leo mwhai o tātou lia mai le ne fiafi ato ai foi ma le atoanga ma le whamana tuina. O le whasku tau sanga talu o na tulai mai le kare sia muli le tua soifua. E nate tau aveina le fe au Faaiu. Ma langa ina le pumonia le tua. Ina ia whaolaina nganga o le atunu o Samoa i le ona e whaua. A vero le whai ma whonga o Matagaluega e Faafeiloaiga e lausunga i le. Taite ia au le kalisia ala i moana pasta wilipapu ma le Faletua e Tiana ma le no whaalo. Faamalo le ono sai faamalo le tau i lausunga te teitai. Faamalo le Faatoa i le Faaiu ma le Galuega le matai. Pio na walawina i lausunga ma le Faletua e le tua. Fatalo fatu foi le au tustusi o le kalisia wao. Pali tele au mua pasta ya feta masipau ma le Faletua. Ya lasi ma le no whaalo. Faamalo le tautua i lausunga i le au tustusi ma le ainga. Lausunga le te oloa ia ui tualangi pasta ata tanuwasa. Meiso le Faletua ma le no whaalo. O folo fatu le neitu la fiafi ma lo le tautua. Ma lo le on sai ma le Faatoa i Faaiu ma le Galuega le matai. Fatalo fatui. Pai o lau whaingaluenga le tua tofi te o Matagaluega i fie i so se Matagaluega. Ta mamaro lo manu malo. Le au lau au sino le kalisia. Maungo te tele si e pa ia lava. Se toi tama le kalisia po le nu whapele le tua. I so se tafar kerope. O folo fatu mo fatalo fatu. O to uso pele ia ke riso le Matagaluega i Utah. I le malo tele o Amerika. Ma tu te ofo lo fatu mo fatalo fatu. Faamalo le tautua. Faamalo lo to ono sai Faaiu ma le Galuega le matai. O leo te mamao le taimi ma le naso. Na fio mai leo lo tātou li whaola. Mawi nātu i tātou le wha moi le olga e whaua. I le whakaroina le malu whaamatai fio lo tātou o tunu o Samoa. Whaiona maua mai nei Porkalame. O le Porkalame Faapitoa nei o le a Tala oto ai. Tala anga o le nei tu o le Galuega po le nei Matagaluega i lono rua i tai ao. I lono rua i tau nuu mai le nei la Uelese ma Amataina. Ia e vero le whai mawafongo le nei tu o le Galuega. E o folo fatu mo whaatalo fatu ia te o tu umalava. O maua mai le ulewa e meso le nei Porkalame le nei tu la laso. Manatu a le whea ngai tātou ma se upu. Tau no se upu e tomu ai le tātou. Le talo le Galuega i Utah. Ia walawina marwhaloalo lau whai Pese la tau te langina se viinga. E mawhai ona Tatala ina ailo whina A umana ia tātou whaalongo e ala se tai ala i le awhio ngā ne tua. Ma se tala oto le nei tua ni Galuega. I lona urua i tū lai mai, ma lona urua i o mai ma le whaawaina. I to tonu o le Stato Utah. I le malo tele o Amerika. Whaamria le tua lau whaafonga. Whaafitai. Oh, victory in Jesus, my Savior forever. He sought me and bought me with His redeeming blood. Have you been to Jesus for the cleansing power? Are you washed with the blood of the Lamb? Are you fully trusting in His grace this hour? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are you goodness from this holy white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb?
nothing but the blood of Jesus. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fault I know, nothing but the blood of Jesus. Nothing but the blood of Jesus. Are you washed in the blood? In the blood of the Lamb. He sought me and bought me. There's nothing but the blood of Jesus. Ora faia le Tatalo. Loma tauta mai o lo soifua I le langi. A o lumanai whaafufonga masila mio le kalesia la ufio. Mai lato umo eo le ama ua mai le nei porkalame le nei fiafi. Iaisi na upu o le veanga o lau afionga I mawhai o na mātou whaalongo ai. E whai matai ala o le tala o oto o lau e kalesia po le Matagaluega I uta. O le ngā po ia fio mai la o fio e te whaamatalaina lo fina ngalo ma le tāua o le upu mai la o fionga. E whaali ai ma whaamanatu ma Faafeiloaiga ia te imatou. Le au malosi o la o fio ma le mana o oilo mātou mutai. Wafo e lo mātou tū vai mai le nei e fiafi ma le nei aso. Ai meiso le whaamanatuina o le sau alau e kalesia. Ma le tūlai mo lau Galuega o ao I le whasa kuru tau saka. Yanga le mai lau fio le whaafonga lunu mai mātou uma. Ia vi ia o Yesu. Amen. Mo le tusi o salamo, au lona me ta upe tons fulu ma le wha. Olo iaise e whaapatalanga tuspa I o te manae au mai le ne fiafi. E le umi. Ai nao se mau me le fionga le tua e whaali ia ima. Tau mai ai a te tātou le au whaafonga ma le au mātamata. Ia le mana ma le ao le tua ma le atua le ai tātou te au ona iai. Salamo lon tau pe tonsu ma whaa lona whai upe vanu. Te ia ngata le whai upe sfulu. Whapelon whai tauina. Ina tofo ia o tou. Ma ia o Toailoa e le Leilua. Amu ia lava le tangata o le whatuatua I atia. O tau nā o na tangata pa ia. Ia o tau mātatau ia Iova. Awa e le aise me mativai. Ye o mātatau I atia. E o nge mea le o na tānoa malatou fia ai. Ai le aise me le leie mativai. I lātou o e sa ili I a Iova. O sa afia finga le whaisalamo. Malangono le whaisalamo. Na whaamatala ina ai le whaisalamo I le afiafile nei. Whamai ina tofo ia o tou. Ma ia o Toailoa. E le lei lawa Iova. Faapitoa, oh taste and see that the Lord is good. Au mana upura le taste. Ya tasel me tatu te loe avia. O se kuka se tangata o lo fai. A ona e kuka ina se ngase senga po se tau mafutanga. E te tau ana tango e tofo pe mata e whape I lau tofo I ngā senga la te kukaina. Pe wa lavar masima, pe lavar masima. Pe iaina I me tau ona tuwa I te tonu I le whaamata ngō fia le manongi. O le tau mafutanga a wale tofo ma le tau mafa.
ani au malo ia polo ainga polo nu le ala fe me fum talanga la Faaisalamo. Oh, taste and see that the Lord is good. Ese ata ngata malana tofo. E tofu umata ngata malana falongona i le tofo ino se tau mafa. E fa pe na fo i larfe au le au mai Faaisalamo ta vita i le apiapi ne. Pa mai le kale sia le tua ina tofo ia oto. Ele mafaina e loa i le leioa. Pe ele tango i tofo le tua. Ele mafaina i loa le leio le tua lea tātou te ona iai. Le kale sia pele le tua i so se tafa. Pe ai tango i tofo, pe ele tango i tofo le tua. Mai lo por Faaisalamo ta vita, oh, taste and see that the Lord is good. Fasa furu tu sama. Talu na sau le kale sia le tua. Fasa furu foi tu sama. Talu o na fata milo le tua lo na nuu o Israel le vao. Nasa ilie le tua pe Amata e Faapeiu mea lai loto le nuu le tua Israel le tino vai. E Faape na foi tofonga le kale sia le tua. O le memoni ma le Faamaoni le kale sia. Wa mātou sapi ma wa mātou o oa. Ma sao i mao malie. Ona o Galuega fita ma le whaingata atua a. O ta maa tina. O uso ma tua whawhine. O ena le fefe tu mo ese. Ina ia whatuina le kale sia. Na whetaui i vanu ma mauma. Ma whawhita uli o lo laka. Aino lato wa aia i le lei ofa le tua. E pia na whai maile upara Faaisalamo tavita. Tofo ina ia i loa i le lei ofa le tua. E le mawhaina i loa. E le lei ofa le tua le kale sia pele le tua. Pea le ni vanu mani maunga. E ui ia i Savali. E ui ia wa mamboe mai tia tua a. O e na saina le ngasua le tai ao. Fita i tunga le tau aswinga le puwai alola. Tau Toaina ma le tau Amata ino le kale sia le tua. Ao le tula fiafile nei. E moli mawina aia le kale sia ma le Matagaluega yuta. Le alofa le nao le tua o le wafua. Ono tātou penei. O le anga le leile nao le tua. Fa mailo fam talanga tuspa ia. E fia ai. E o nge mea tangata. O ele matatau ia tia fa man fai upeiwa. O tau na o le tangata pa ia. I o tau matatau ia yova wa ele ai se me mativai. Ye o matatau ia tia. O le tangata e soifuanga. Matau le tua. Ele ai se me tasie mativai. Aisia. Le angai mua i te whaalango i le autau matau o le tua. Ma le mana whai wawenga o le tua. Me te le motiva i se me tasi. Wa e tofo. Wa i loe le lei ova le tua. Wa mai whai upes fulu. E o nge mea le ona ta noa malatou fia ai. Ai le ai se mea le lei e motiva ai. I lātou o esa ili i a Iova. E ili aso e asa ili whaipo le leona tānoa. Pēo ina anu esa ili se manu le vao. Esa ili se mea ai mo ia malona aipa. Ai whai mai fuk talanga tuspa ia e o nge mea le leona tānoa ma lātou fia ai. A o tangata e matau ia Iova le tua. E le ai se me tashe motivai. Le kale sia le tua le nefiafi. O le ale leile nao le tua na whaalia o na mana whai wawenga. Whapeina iaia Israel le tino. I le whasa furu tau sanga le wā.
na whaata milo ai le atua. Tu se te nomero mtau pe valu. Whamaru talanga tispa ia na fia sa ili ai le atua. Po a mea lai loto le nu o le atua Israel. E whape na foi le kalesia le atua. Whaasa furu tau sanga talo na sau le kalesia. Ele masino ma whawhita audi. Ele masino me whaasanga tau le kalesia. Pei tai whai mai whautalanga tuspa ia. O tofo to whonga le nā. Ma mea na o mai Savalinga ma le tātou au nanga i le tua. O i nāe whaalia i le anga le leio i ofa le tua. Lea e tātou te au nai. E le whe au Matagaluega na matai. Whamuia le tua e ala i lau whaafonga. I se upu ma le whiong pa ia le tua. Ia whaalawa i tele le mano le tua. I lo fina ngalo ai miso tātou loto teito tasi. Ai alo maia. O lea a utau mwhai atu se tala o oto. O le Galuega le tua. Po le Matagaluega i uta. Mai rona urua i taimi na tūlai mai ai le kalesia. Ia sa o mai lava i le nei. Tausanga e lua se fulu. Lua se fulu. O le tala. O le Galuega po le Matagaluega le kalesia so fitu sa motu tu tasi. I le stete i uta. Tausanga i lua afe se fulu ma tasi. Na malanga mai ai ni ainga se Toailoa. Mai lalo le Faamalo le Matagaluega i Oregon. Le sunga i le o ia ngā su whaaliringafa. Ma le ainga. Le sunga i a Sione siusta ma le ainga. Na lato malanga mai Matagaluega Oregon po Poland. I lalo teite inga sunga i a Pastor Vasili. Malato amataina ai le kalesia SISDAC i to tonu o le city e tā ua o Salt Lake City i le stete o Utah. Tausanga e luafe se furu ma le lua. Na usui ai le fono le kalesia o ao. I te tonu i sini Australia, ma whaatala no ina ai. Le kalesia po le la o sa Salt Lake City. Ina i alu i lalo o le Faamalo o le Matagaluega i California. Whaiunga luafe sumaratasi, luafe sumaralua, le na fono el komiti au i sini Australia, ma pasi ai. Le kalesia po le la o sa Salt Lake City, Utah. Ina i alu i lalo le Faamalo o le Matagaluega i California. O iuni ilo na aso sumarifitu tausanga e luafe sumarilua. Na sa ili ai se tasi e mawhai o na avea mawhai Faaiu pe taita ia le Galuega i Salt Lake City. Na filfili ai lea e lana uauna taitai o le Galuega ia Pastor Willie Papu le nā taimi. Ia Pastor Leilua, Sisigafu'a toa ma le ainga. Ia e ngata i lea e mawhai o na malanga mai tonu o le stete Utah ina ia taita ia le kalesia SISDAC o Salt Lake City. I le taimi lava lea i le masina lava lea ma le tausanga lava lea. Na malanga whaatasi mai ai ia Leilua toa ma le ainga. Ia ma le ainga o le sunga le tuina ia Talauenga te kori whalanaki ma le ainga. Whaatasi ai ma le sunga le tuina ia sene masanga. Ia ma le sunga i le tuina ia salanoa ua tu malo. Na malanga mai ai mai California ia i nei le stete Utah. Ia mole au nanga ma le whaatinoino le tautua i le atua. Taunu mai le Faafeiloaiga Leilua ma le ainga ma tau whaina ia whaatulanga le kalesia Salt Lake City ma vai lua i e kalesia lua i le taimi po le onga tonu o
po le unga yuni e le tausanga i luafe suma le lua. Ma vai lua i le kalesia Salt Lake City, o leise e kalesia West Valley City, ia o leise e kalesia o Salt Lake City. Ia o le kalesia West Valley, ta ia e pasta Leilua toa, ia a toai malona ainga, tina me whanau, o le sunga le Toeaina ia Sione Siusta ma le ainga. Sunga le Toeaina ia sala noa, ia ma le Faletua ia tapai ma le nofualo. Gibson family, sunga ia John Fasi ma le nofualo. Le ngata i leo le sunga ia Yosua pele wila ma le ainga, o i la ia, na urua i Amataina le kalesia West Valley, na vai lua mai lalo le kalesia lea a Salt Lake City, lea na malanga mai ia le Faafeiloaiga, ia olo iai ia Toeaina, ila wao ma le sunga Toeaina, ia e mese foi o le sunga te akono ia pele wila. Le kalesia i Salt Lake City, tai iai sunga le ao ia ngā sufa li ngafa, ma le ainga le nā taimi, ia whaatasi ai ma le sunga Toeaina ia Galuega te kori whalanai, o le sunga ia sene masanga, ia whaatasi ai foi ma le sunga ia seiuli, ia papa molinga ma le ainga, ia na malanga mai se taima le Faaiu yuni po le amatanga i ulai, i le tausanga i lua afe suma le lua, ia mo latou ngā rue whaatasi ai lalo le kalesia Salt Lake City, i le taitainga le sunga le awao ia ngā su, whaali ngafa ma le Faletua ia le mele le nā taimi. Au kuso sfuruma le lua. Tausanga lava lea lua suma le lua o le ua i misiona lea na whaatinoina ma alanga ina le Falelua i titono i Utah. Ia ma papitiso ai tangata e toa se furu ma le lua. Ia toe pauala ainga le toe mai le nā misiona toe le sunga ia a lema savea ia e meso le ainga ia o lua i fetu pupulana na surungia ma malama ai le lagu elo Utah i le taimi whataao o mai le upumoni ma le whiau o le tua i tono le nei stete. Luafe suma le tolu ia sa iai le TMI Faapitoa lava le Matagaluega a le kalesia po le Falelua o le uruai TMI lea i tono le stete Utah, first TMI class in Utah, ia sa oina lea e pasta Leilua toa, o student na iai, sunga ia abiu toa, sunga ia alapati siusta, waia tuitea, whapea foi male sunga ia Yosua pele wila, o urua i toa ia, na sa ina le ngasu o le tai au, i le lau ele i te tonu o Utah. World Committee, tausanga i wafe suma wha, na fono ai le World Committee Samoa, ia malatou pasia ai, le Matagaluega Utah, ina ia whai o se Matagaluega whataitai, ia e alu lava i lalo le whamalu a le Matagaluega i California. Ia o le taimi fo i lea na mawhai ai o na whaongaina pēr le afos kua ia le kalesia po Matagaluega whataitai nā taimi, ina i alu pe i lalo California e Sosani, ia mo le tongino le au whaingaluenga ma le whaasosoina mo le mana umio le ngaluenga i le nā taimi. Tau sanga lava lea luafe suma le wha, ia na whai ei leisi misiona tene al Matagaluega whataitai, ia e se furu valu i lantou o e na papitisoina ai i le misiona lona lua al Matagaluega whataitai i le nā taimi. Tau sanga lava lea na malanga tuai fo i le kalesia ma maua le mafutanga ia whaatase fo i ma le kampaina Matagaluega i California. Ia ma iai fōwhanga Matagaluega i nā taimi ina ia whaatawhauina le Galuega le tua. Ia o nai por kalame nam nai fōwhanga lava na po activities nga a tina ma whanau al Matagaluega po le kalesia le nawa i taimi ia na whaatinoina. Luafe suma le lima, ia ua i ure whanutanga, ma ua pasi ai, o le Amata loa le Matagaluega i Utah, o le ale Toailoa i lalo le Faamalu le Matagaluega California,
ia aualu loa le va'o Utah ia ua Faafeiloa ma Matagaluega i le amataga luafe sumalima ia se o mai lava ina fa'avaina tausaga i luafe sumaleono ia February ia o le TMI lona lua lenā ia na valauina pe na call ia i tonu o le stete na Utah ma tula'i mai ai TMI na ia o le sunga ia Neo Scalant ia ma le sunga ia Faapitoa whapena foi le sunga ia patu a pelu patu ia ma le sunga ia TJ Dimitri ia o la tau na le sa tula'i mai i le TMI lona lua talu ona tula'i mai le kalesia le tuitono o le stete o Utah tausaga lava le luafe sumaleono ia Iuni ia o lea sa whaatauina ai e le kalesia po le Matagaluega o le properties o le wharesā a toai ma le whanua ia i se tau e whāsalau lima fuafe ia Iuni lo naso mua ia lea sa whaatauina ai loa e le Matagaluega ia le nofanga po le manu po le nato meto tino ia e o mai lava i le so ia Iulai tausaga lava le luafe sumaleono na faamaluiaina ai le Matagaluega Utah ina ua au mai le aufaigaluega le tua sugea pasta kerupi vaoiva ma le faletua ia vao malo sugea pasta magele ma le faletua tanumi afoa sugea pasta Richard Solaita ma le faletua ia fesiligia ia atoai ma le aiga na mu ma Utah ia masosani mai galuega i te tonu o Utah e mu mai ia sunga i faafeiaiga ia ua alu no kalesia po le Matagaluega Utah ua vaevae ona e kalesia e fā ona e kalesia o le kalesia na tula'i mai ai sunga i toʻina lenā taimi ma taʻitaʻia mai le galuega i le tonu o tausaga o le sunga ia se iuli papa molinga i le kalesia i Kearns ia whapeai foi ma le sunga i le toiina ia te kori whalana'i po talauenga te kori whalana'i ma le Faletua ma la inga sa tula'i mai e taitai mai ia le tātou galuega le ititono o West Jordan whapena foi ma le sunga le toiina ia afa masanga na tula'i mai e tātou galuega i tono o Magna ia whapena foi ma le tātou e kalesia i tono o West Valley i le nā taimi ia lea sa tula'i me le sunga i le toiina ia Sione sister malanga mai na sunga i faafegaiga ua tolu tausaga talu ona sau o lo tula'i toiina loto tetele ma le loto toa e taʻitaʻia le galuega le atua i lenā taimi se o ona pa'i mai le ʻaufaigaluega ia ma tofitofi ai loa le ʻaufaigaluega i luga i kalesia ia ae soasoani ai le ʻaufaigaluega toiina na u tausisila mai ai Pastor Leilua toe le kalesia Salt Lake City, ke rupi vaoiva i West Jordan, Pastor Mangele foi le kalesia Magna, sunga ia Richard Solaita, i le kalesia i Kearns, ia masaua i lona galuega i no tau mai lau whaingaluega. Tau sanga lava leana, whianga e foi le Matagaluega Utah, ma le lato mission tele, na whaatino i tono le lato manumalu, po le mea tō tino le Matagaluega lea sa whaatawina. Luafe sumarfitu ia Iuni ia o leana whaavaia i roa le Matagaluega. O le Matagaluega Utah ia ua avea lo o se Matagaluega whaavaia ma wofi atu nei lalo le whaamalu au au le galuega au au ia mangarurua i roa i lunga le whiau ma le galuega le atua na vaia le whaatumulia o lea mafutanga e le masii mai o le nofoa komiti au au, le sunga le teitai au au, ma le au whaingaluenga, le au tustusi ma le te woloa, teitea Matagaluega e fia ma malo i le nafa moe moe, e wha aso, sa tani malo ai le Matagaluega Utah, ia i le Tauloa ma le Faavaina, o le Matagaluega Utah, i totonu o le stete Utah, i le malo tele o Amerika, vi ia le tua. Vi ia le tua le mana whaivavenga o le tua, ma le au whaivavenga o le tua ngaluenga. Wau te mana tuaina
tausanga luafa suma lua le misiona mua le tanga le kalesia no watu ita ngato le kalesia ma mona mfai me polanu wa maile loto e fau nei peitai ia o le tala na fai ai me se foi la fanga no ngato ina na fai na taimi ilo se la ilo se lotu la ele nei o la ele le tua pule ale tua ia pula tangata pe faisanga lotu nei pe pula muse kalesia ia pe o faisala tu lotu nei la ngola ele le tua ilo ni la ele tato mai tato sa mo ma au mai vi ia la le tua ina ufa vai Matagaluega ma ua ofi ma le tala leia le tua ia i tonu le stete fai na tale nei o Utah ia o nisi na fuafanga society Matagaluega luafe sumarvalu o le preparation of Matagaluega kilingi esa mei tono lato farsa ma vese uma me uma ia o leo le atu ilalo ia ma tau fai Matagaluega ina i toi fausia seisi mea foule le mea lo iai le properties por farsa le kalesia luafe sumareiva ia Januari lea na moli mawina ai le tuina ilalo o le nofuanga na fatawina le kalesia tau fai na ia fausia se mea fou ia o lo fatali pea iai le na taimi ina ia mawhai on Tala i le tua le avanoa ma fai toi mea uma ina ia whaataunu le moe mitinga le Matagaluega ma le kalesia ina ia whaatuina le Galuega le tua po le malu o le tua sunga le awa ia tuitonga ma le Faletua ia umalanga atu i New Zealand tausanga lava lea ia February ia mo le ao tauina le Faaiu ma le Galuega na matai ia o nisi nao tūlanga Matagaluega na whaatunina tausanga lava lea luafa sumareiva o le tātou SISDAC operation ia lea sa whaatuleina whaatulagaina e le Matagaluega i nā taimi. Ia o fuwhanga na Matagaluega ia Aprila la solosu suma lima o lusu fitu o le revival lea Matagaluega na whengai malano auna sunga Pastor Willie Jr. Ia man baptiso i naita ngata e fast fumaratasi i le nā tasi wa yaso o le revival lea na whengai malano auna vi ia le tua. Iulai lava na i le tausanga le luafe sumareiva ia sambalanga i lona Matagaluega i tafafau i Orlando, Florida, Disney World ina ia whaatafau ai Matagaluega o no Galuega le Faaiu ma Galuega matai se ia whaasolo mai lava i le tausanga ia Januari nei tausanga ia na whaufari nai Galuega na whengai ma Matagaluega pe na sponsor ina Matagaluega Utah le kalesia lea SISDAC i vaipua i sa lenga e le motu tele sa la fai le na malanga tuai sua Matagaluega ma le executive committee Matagaluega mo le whaatinoina o le nā whaamoe tausanga nei luafi was fulu ia na whengai e Matagaluega mniso latou campu whanga whapena ia ua lava le sauni o alo mwhanau taimi whita ma le whaingita ia o tātou lata atu nei iai ia o kalesia na i Salt Lake City ia o lo taitaia sunga i e whawhengainga ia Leilua toa Malainga ma ngina fua Malainga sunga taitoina ia masanga ia meso le mamalo le kalesia na West Jordan lalo le whaamalo le ona sunga le whawhengainga Pasake Rupi ma le Faletua taitoina ia Talauega ma le Faletua ma le mamalo le kalesia Magna taitaiai sunga le ao ia tuitonga ma le Faletua sunga taitoina ia Patu ma le Faletua ia ma le mamalo le kalesia o lo ngā rurue mai i te tono le kalesia Magna o se tala o tootonga nao le Galuega talu o na tūlai mai le kalesia le tua le SISDAC Utah mai le luafa sumaratasi se yo o mai le luas fulu o le viinga e foi le tua ono o le mana fai vavenga o le tua na whaalia i le saua le kalesia ia e meise o le whaatulagaino Galuega le tua umona tātou whai se mea na whaapeifo lea auana ia te tātou a ia whaamanu walvi inga i le tua awa o le tua wafua o na tūlai mai Galuega le tua o le Matagaluega Utah e ala i le au malosio le tua whaftai te te iau au whaftai Galuega au
le nofu tatalo le Matagaluega I le Matagaluega wa mawhai o tātou maua le malosi tātou te tutou whātasi ai e au auna I le wheau Matagaluega matai wa wala au mo tō fia I tātou e le tua alau whaia le tātou tatalo lo mātou ta mai o lo soifua I le langi whaftai nei por kalame alau auna teitei au au ma le komiti au au mawhai o na whaafonga ai le atunu whaafonga ai la Matagaluega au au I tala oto lau e kalesia ma le Matagaluega mai le ua I taimi na tūlai mai ai se yo o mai lawa le nei aso mofa le o mātou loto pe a mātou mafau atu I le tau Amata mataina ma le tau afufuaina o lau Galuega I le ngata I le whasa furu tausanga ai ala Matagaluega I uta mai le wafesu ma le tasi se ia pa ia wane nei tausanga mātou whapeifo lea a walawa na ia te mātou a ia la wa fio pere viinga e whaavavau e whaavavlava whaabuia la wa fio I la Galuega wao le tai ma lau Galuega whaunuia I ta māma tina matatua le alu o lau tala le leitu e fio le nei lalani I le ia whaolaina seanganga I le aso ma le tai ao e te a fio mai ai whamangalo I mātou vi ia oelo mātou tua e lea unoa e whaavavau e whaavaulava. Amen. ai lei whengai tātou ma Tala o Galuega, an Galuega I North West. O te ave ia upu o le fionga le tua whamai le whaisalamo tā vita loa ngā ngai ia e whamanu atu I a Iova. O mea oma fo I o I tutonu I a te au. Ia whamanu I lona suafa pa ia. Le suafa lea manu malo lo tātou whaola o Yesu Kariso. Le suafa lea o te Faafeiloaiga tuai I le pa ia whatafu wha o Galuega Samoa I o na tupu mai e ta mali I whailauma. Sa o ao ta maitai. Ai maisa o maave ese o le kalesia sfitu Samoa tutotas. Faafeiloaiga tuai le sunga tātou te te iau ao. Alai moana pasa wini papu, maisa o le Faletua I Atiana, ma le nofu aolo whamalo tau, whamalo, whatuatoa Galuega le atua, Faafeiloa te Ford Committee, le au tustusi, le au te utupe, o le Galuega Samoa I maise, tūlanga whalupeupeina, I taitai mta Galuega I fio le Galuega Samoa, le au whai Galuega le atua, le to wha, ma le to wha, le mamalu ma le maave ese o Galuega Samoa ta mama tina se o lava yalo ma whanau whaatalu whaatu I le suafa manu malo o lo tātou whaolo I Jesu Kariso ave ia o nei ala e ilunga o penga ta whailangi tātou te Faafeiloaiga I luma o le atua e maise o tālu sanga le au ma le po tātou te tu ina atua I le atua le tātou Galuega wao le langi atua ia alofa le atua ma taitaina I lona au whaivavenga ma lona au taitaina ia manu malo le Galuega Samoa I tu e fio le nei paneta o lo tātou iai o le awhia ngai ma le Pese Faapitoa I le nei tu la fiafi so ai lea ma se talo le tātou Galuega ma se upu ma le awhia ngai le atua I le nei tu la fiafi. Time
O le tala le nei, o le Galuega po le Matagaluega i Northwest Division i totonu o le malotele o Amerika. Fai mai le apostolo o Paulo le mai valu tolu sumaltasi o le nei, se asa tatou upu i nei mea. A fai wa au mai tatou le atua, o ai se whaasanga tau mai i ai tatou. Samoa tutotasi po le SISDAC i le lalolangi atoa, ua fast fulu tau sanga o malanga mai le ekalesia, Samoa tutotasi. O lea fast fulu tau sanga, na au ai le atua balana ekalesia. E ui lava i na ui i fita, i le temi fato a foa mai le Galuega Samoa. Na ui i whaingata, na ui i tinga, na tau mawhai le whiri le petia ina ia tau fia, le vala aua le atua i langa ekalesia ina ia Faafeiloaiga o anganga. Peitai SISDAC i le lalolangi atoa, na au ale atua malana ekalesia, se ia o mai i le fase fulu tau sanga wa tatou iai nei. O na tatou whaapeifo lea e pei o le au na le atua o Isaia, e lei whaapupuina le au Iova ina ia le Faafeiloaiga. A o le au lava le nao le atua, na taitai mailana ekalesia i le fast food tau sanga, se le nei wa tatou iai, i le Faafeiloaiga le fast food tau sanga, vi ia leo le atua, i lo na lofa, ma lo na anga le lei. O le tala le nei o le Galuega Northwest, tau sanga e tasi iwa, valuiwa, na malanga mai ai le tamai a reu pena tali mao, ma le tina, ma le whanau mai California, ina ua tuua California, ai malanga mai i le state o Oregon, ma whaatuwina i le uruai e kalesia SISDAC, i le Silia o Poland i Oregon. Mai na saua i lava lea o le ekalesia, mai i le tamā, ma tina ai maise o le whanau uma. Peitai o le tausanga i tasi iwa tasi, na taunuu ai le sunga ia pasta ke rupi ma le ainga, i to tonu lava o le ekalesia i Poland, a o le taimi le nā, o ave i ai le Toeaina i le sunga, i le whaafengainga ia ke rupi vau iwa. O le tausanga lea e tasi iwa lima, e pa ia le tasi iwa ono, i le tasi iwa fitu. O le tele o tangata o le ekalesia i Poland, o i la tau sa ngā lulue mai ai, ua malanga i Samoa mo le Galuega le atua i tutuila. Ai le ngata fo i lea, ua whaapea ai fo i ma le sunga ia pasa reu pena tarimao, wala wina ia mo le Galuega i California. A o le tausanga i tasi iwa fitu, i le masino o Februari ina ua uma mai le unga fono le komiti ao, ma ua toe to fia i le sunga ia pasa Enele Silia, e toe taita ia le ekalesia i Poland, Oregon, ona ua nao nai a inga po o nao nai tangata to i titi lava, ua to toe mai ai to tonu o le ekalesia. Ma o le tausanga la e tasi iwa, na vaeluaina i le ekalesia i Poland, ma whaatuina i loa le ekalesia i Vancouver i Washington, i ainga e Tootalo, i lalo le teiteinga pasta Enele Afereti, Silia. Ai se ana vaelua ai. Ai se ana vaelua ai le ekalesia i Poland. Wa mafua o na vaeluaina, ona uai umai le fonutanga le komiti au, a fai e le ai sesi ekalesia e lua ma le ekalesia i Poland. Ua merch le ekalesia i Poland i lalo le Matagaluega California. Ona vaeluaina i lea o le ekalesia i Poland, ma whaatuina i le ekalesia i Vancouver, i le tausanga lea e tasi iwa.
Tausanga I lua afe na pasia I lo le komiti au ina ua lua e kalesia. Polen ma Vancouver o le a fai le Matagaluega Northwest Division o na lua I leo e kalesia le te inga pasta Enele Afereti Silia. Tausanga lava lea e lua afe na taunuu mai se tasi o toa, se tasi o tamā o ngā luenga, ia vai sau vau Uelese, malanga mai malon ainga mai California, ma ua tu vai nei I to tonu o le Matagaluega I Northwest, ma lato ngā lulue ai. Tausanga I lua afe ma le tasi, ua whaatuina le ekalesia I Seattle, Washington, e le sunga ia pasta Enele Afereti Sinia, ma le ainga. Ma o le tausanga lava le na mana o mia ina ti amai, ma malanga mai ai ti amai I Washington e mai ni usila, sunga le te iao au. Sunga ia pasta su e malo ma pasta taleni, ma feso asani mai le amatainga o le Galuega I Seattle, I Washington. Tausanga I lua afe ma le tolu, whaatuina le ekalesia Galakamas, sunga ia vai sau vau, ma le tina ia singalu, ma le ainga whaatasi ai ma le ao ia Afereti, Uelese, ma le ainga, ma lato whaatuina ai le ekalesia Galakamas. Tausanga I lua afe ma le wha, tau nuu ai le taita ia ao, Pastor Willie Papu, ma le tia maai, whaapea le sunga ia Pastor Ata, mo le misiona tele, ale komiti au e Silia I le lua se fulu le au fai o tia maai na malanga mai New Zealand ma Australia, ma e fas fulu lima I la tou na papatisoina I lea misiona. O le tausanga I lua afe ma le fitu. Ua vai lua ina I le Matagaluega I lua ina ua uma mai le fono tele I le lua afe ma le ono, mai unga fono inai e le komiti au. O le a vai lua le Matagaluega I Northwest, ono o tūlanga nei, ono o tūlanga ua mamao le whealua inga, mai o tūlanga I tonu o tūla fono I mea tau stete, I tonu le malo Amerika. Ona vai lua inai lea, o le Matagaluega Oregon Division, ma ua taitaina e le sunga ia pasta Vasili, Faleniu talimao. A o le Matagaluega I Washington Division, taitaia le sunga ia pasta Enele Afereti Sinia. Whaatuina le ekalesia I Filemu sunga ia foa. Tausanga I lua afe ma le valu. Valaawina le sunga ia pasta Enele Afereti Sinia, ma le ainga taitai le Galuega I California. A o le susunga ia pasta Reupena Pitone talimao, o ia ua tō fia aloa ia mai le komiti au, na te ia masui tūlanga, inga o le Galuega e to tonu o Washington State. Tausanga I lua afe ma le iwa, ua whaatauina le whanua, a toa ma fale te tele, mo le Galuega e Silia I le tasi miliona tolu se lau afe, le tau na whaatauina I Polen I Oregon, I lalo ifo o le taitainga le sunga, ia pasta Vasili fiti tali, Faleniu talimao, ia ai maise o le mamalu o le Matagaluega I Oregon ma le ekalesia sai ai. Tausanga I lua afe sful ma le tasi, ina ua uma le fonutanga ma toe tōfia le sunga ia pasta Enele Afereti Sinia, e toe taitai le Matagaluega I Washington. Aisea, ona ua ritea po ua malolo, manu malo le sunga ia pasa Reupena talimao ono tūlanga o le health po tūlanga o mai o le tino. Ua malolo ai ma o le tausanga fo I e lua afe se fulu maletasi. Na whaavaina I le Matagaluega I tonu o Oregon e se fulu lua ainga na whaavaina ai le Galuega I lalo ifo lava o le teinga le sunga ia Vasili fiti a Faleniu talimao. Tausanga I lua afe se fulu ma le lua. Ua whaileti a maai whaatasi ma le aonga mua le SMS I to tonu Amerika
I to tonu lava o le Matagaluega i Oregon, sa taita ia le sunga ia Pastor Vasili Filemu, talimao le aonga. O le tausanga e lua afe se fulu ma le lima ia Aperila. Na whatuina ai, le uruai e kalesia i le stete o Alaska. I a inga e toa whaa, e toa lua nai tina, o le tina ia e seta pefua, ma le tina ia mativa to i titi a toa ma whanau. Ma tamae toa lua o le sunga ia viliamu, ia male malona ainga, ma le sunga ia komisi, malona ainga, ma se tasi o tina ma whanau, aena taita ia ma whatuina, e le sunga ia Pastor Enele Afereti Sinia. Ma o le tau sanga lava lea ia au kuso, na tō fia iloa le sunga le Faafeiloaiga ia Simeona tuilimu, na te waaia le ekalesia i Alaska, e o mai i le taimi le nei. Tau sanga i lua afe se furu ma le lima, ona pāsia alua i ai e le komiti ao ao, le toe tu whaatasia o Matagaluega e lua, o Oregon ma Washington, ono le tūlanga le nei, ua whaangasenga sea le sunga ia Pastor Vasili Filemu talimao. Maina toe tu whaatasia i loa ia stete ia e lua po Matagaluega ia e lua, ma toe taua o Northwest Division, e o mai i le teimi le nei. Ae taita ia e le sunga ia Pastor Enele Afereti Senior. Ma o le tausanga lava le na, i le masino te sema, na ufitia ai le Galuega i le ao pongsa. Ona ua wala awina e le atua, ma Faamaloloina e le atua, lana au auna, le songa ia Pastor Vasili Filemu talimao, mai ngase, ma mai sa mafatia i lana au auna, ma whenga iai ma lana au auna. Tau sanga i lua afe se fulu ma le ono. Na malanga mai ai le komiti ao ao, taita i ao ao, ma le komiti ao ao, ma le au Galuega, mai tu e fia o le lalulangi. Mo le whauunga o le aonga le SMS. Lea sa whenga iai ma le suga ia Vasili, ma le au Galuega, ma whai aonga. Se fulu lua i la tau na whauwina ai. Ma o le tau sanga lava le na, lua afe se fulu ma le ono, na toe ufuti ai le Galuega i le ao pongsa, ma liu ai le sunga ia Pastor Reupena pitone talimao, o ia lea o le faifeau malolo, manu malo. O tau sanga i lua afe se fulu ma le lua, i le lua afe se fulu ma le valu. O tau sanga ia na ufuti ai le Galuega le atua i le ao pongsa, ona o le toa tele o tamaa, le au talavou tina, o le Galuega, ua tō whawha i malae, e whaatali le aso e fio mai ai, o le matai mai le langi. Tau sanga i lua afe sifuru ma le valu, ua maea o na whaumaina, o na tutongina le loum po le aita alafu, le loum lea e tasi 3 miliona, o mea tō tino le Galuega le atua, ma o mea na ua iai nei. Tau sanga i lua afe sifuru ma le iwa, lua ti a maai sa whai ai, i tau sanga lava lea. Ti a maai sa whenga iei ma le sunga ia Pastor Enele tuna, ia ma le sunga le Faafeiloaiga, ia Afereti ua se le Uelese, ma le au Galuega, ma e lua ti a maai sa whenga iei, ma le misiona tele, e ngai e le ma le misiona tele a le Matagaluega i le stete o Alaska, ma o le misiona mua le titono o le stete o Alaska, talo ona whātua ma le ekalesia, ma o le sunga ia Pastor Enele Afereti Senior, o ia lea sa whengai ma le misiona ma le alanginga o le wheau, e 5 tasi i la tau na papati soina ai na manu malo ai, ma ua topu maola le Galuega le atua i Alaska, i lalo le taitainga, po le sunga i le Faafeiloaiga ia Simeona tuilimu. O le Matagaluega le nei Northwest, ua vaevaeina i le keona, po written. E tolu ia le keona po written,
ua vaevaeina i ai le matagaluega lenei i Northwest. Ma o lona vaevaeiga lenei. O Alaska written o loo taʻitaʻia le susunga iā Simeona tuilimu ma o ia lea o le faifeʻau o le ekalesia i Alaska o le aofaʻiga e 85. O Washington written taʻitaʻi o le susunga iā pasa Enele Afereti tiuna e 3 ekalesia o loo iai. Moa o le ekalesia i Sielo o loo faifeʻau e le susunga iā pasa Enele Afereti tiuna o lona aofaʻiga e 28. Lua o Tacoma o loo faifeʻau e le susunga iā maasilifiti e pati afoa o lona aofaʻiga e 30. 3 o Olympia o loo faifeʻau e le susunga iā Rita Solaita o lona aofaʻiga e 35. O le keona i Oregon, po le Written i Oregon, o loo taʻitaʻia e le susunga iā Feleti Uelese e whā ekalesia o loo iai. Mua o Columbia o loo faifeʻau e le susunga iā Toni Luapito Fanua o lona aofaʻiga e 28. Lua o Poland o loo faifeʻau e le susunga iā pule leʻi ite Filipati Sia o lona aofaʻiga e 58. 3 Clackamas o loo faifeʻau e le susunga le taʻitaʻi o le keona Feleti Uelese o lona aofaʻiga e 35. Lona whā o le center ma o le headquarter o le ekalesia po le Matagaluega i Northwest o loo faifeʻau e le susunga iā Maalona, Savea, Kiriona o lona aofaʻiga e 17. Le aofaʻiga o le Matagaluega atoa i Northwest e 3 O le tausaga e 2 ua taunuu ai le COVID-19. Ua taunuu mai ai lea whaamaʻi. A o le tausaga foʻi la lea ina ua papaʻi mai le whaamaʻi i totonu o lau ele o le malo Amerika. Ma ua tonu ai loa ua tapunia ai nei e kalesia o le lockdown. Ma ua whaaumaina ai foʻi ma whaasalalauga le nei Matagaluega i Northwest. Se iai se aso e ato whaina e le tamau le langi. E le pule a le atua alofa. E le pule a le atua. Le pule alofa a le atua soifua. Soifua ma manuia le aso soifua o le SISDAC. Fully birthday. Go SISDAC. No fefe. Amen. O le taimilale nei o le ao tō whaafonga i sina upu. Mupu mai le fionga le atua e Faamalosia i o tō finangalo mo tātou whaamoemoe. I le aso e fio mai lo tātou whaaola manu malo. Amen. Le anganga fia ni nei tula whaftai atu ai le atua i lana au tausi ma lana au taitai i tātou Galuega au. Whaftai foi le atua nei awanoa wa umaua. Watu ai se upu Faamalosi, whai masui o tātou Matagaluega nei Northwest. A wāre au whaafonga o tātou Galuega au. A ore whea ngai tātou ma se upu ulawa, upu Faamalosi o rea saunias tātou talo. Whea ngai lo tātou mani upu. Whaftai rea tua, i nei awanoa toi maua, lo Galuega au rea tua. Po lo e kalesia. Talo atu a mātou whaalongo ma whaitauina. Lo a fionga pa ia. Ia whaapena na maua sa vi inga lo fio. Ma iai o whamnianga lunga lo e kalesia. Whea te lai mai lo fio le atua. Ona lo swafa pere Yesu whaftai. Amen. O le tala lea i Iakopo lea o te manao a mai. Whai matoi whaamanatu. Ma Faamalosi ia te oi maau. Galuega SISDAC. Au sauni Iakopo i malanga. Sa ia marolo i tasi mea. Au whai lana mitima i lo atu ai le apawhai. Le apawhai or the ladder that goes straight to heaven. Angels going in and out, up and down. And then he heard the voice of the Lord. O le upu lea se fulu manima. Le upu rea tua te manao a mai e whai ma Faamalosi. Whauta foi, o te ia te oi.
O te tausi fo ia te oe i mea uma e te alu iai. O te toi whaafosia mai oe i le nuu nei. A wā o te le tu ua oe. Se i o whaia le mea wa o whai atu ai ia te oe. O re upu lava lea ia Iakopo. O te ia te oe o re upu foina. O te mana o e whai ma Faamalosiaga mo tātou i nei afi afi. SISDAC. O loo ia te oe Iova. O loo ia te au. O loo ia te oe. O loo ia Iova i tātou ngā nuenga au. Fast furu tau sanga. E leo se malosi po se potos tangata. A o ona wa iai rea tua. Ona sa iai o loo iai pe o ia. O Iova lava lea. O loo taitaina pe tātou ngā nuenga. Si, o re upu lea tua ia Iakopo. O re promise fo ina lea tua ia te oi ma ufa mai le upu. O lea tua. Wauta fo i whaipu se furu matolu. Watu ai Iova i ona lunga wa whetalai mai. O au o Iova lea tua o Aperamo lo Tootoomaa. Ma lea tua o Isaako. O re whanua e te tooto ai. O te avatu ai ia te oi ma au whanau. E o vea fo i au whanau e pei o le efu re ere. E whasa salaruina solo fo i oi sa sifo masasae. Ma re tu ma tu ato ma re tu tonga. O oi fo i ma au whanau. E manui ai nga uma o le lalulangi. O re promise ngā rea tua. Vai, o re vahenga fo i ngā mua tātou whi au. A o lona wana au lea tua ia te oi. Ia e talia ina le wana au lea tua. Aisia, mea mua. The best blessing you can give your family is accepting God's call. Vai le promise ngā rea tua ia Iakopo. O lo whanau, e manui ai laulangi uma. Aisia, wa wana au lea tua ia te ia. Wa iai le call lea tua. Fast furu tau sanga SISDAC. Na amata i le wala au lea tua i nai toina. Nai tamā matua. Ma lātou wharitua, ma lātou ahinga. Na lātou la ngona le kō. A rāra mi utupu. Na lātou laa i le whātua. Na lātou tadea ina le wala au lea tua. Ai whamai le upu lea tua. E manui ai oi, manui ai lo whanau ea. E manui le larolangi. Larolangi atua. SISDAC. Le wara au lea tua lea na Galuega. I nā i Westmere i New Zealand. Lea wa manui ai sa moa i larolangi atua. Po o whea e iai le sa moa. Wa iai le kōle atua i ati lātou. Aisia, āre na mau atu. Ana le ai SISDAC. E le ai ses lotu sa moa asufitu. Le promise ngā le atua. Whaftai ta mahamatua whawhiau manu marolo. Pastor Valedi. Ma lātou ia sa amata ina sa lātou Savali le whatuatua. Vai e whapena foi sose matanga wenga. Sose matanga na amata i le kā i le ainga. Aina lātou wō i le whatuatua. I mafuanga foi nana. Mata i tātou ngā wenga perf. I oi. Nā meanga o lātou ai. A mai le a fine o toina. Ina ia manui ai la langi atua. Amen. Si, e whapena mātou i Northwest. O Toeaina i eno atu e avatu, Pastor Widi. Leilua i whaifi au tātou i nā New Zealand, ta si iwa walu tonu. O re tamā, o re tasta Toeaina nā, suafa ia tari mau. O ia malana ainga, na o mai nei, ta si iwa walu iwa, na amata i re lotu nei, i Portland, Oregon. Portland, Oregon, lewa olai, Washingtoni. Leo ola mai ai Alaska. Ona o le kao le atua. I le nei tangata. Nei tama. Ai wa manui ai lana ainga. Manui ai lana whanau. Whanau o lana whanau.
Le ata ngā oi ma o SISDAC. E iei le manuia sili o le atua. Mo lo ainga. Pe a e talia hina le wala au o le atua. Whamai le upulo o le atua i. O te tausi fo i ate oi. I me oma te alu hai. O te toi whaafosia mai oi i le no nei. A wā o te le atu ua oi. Se i o whaia le mea o te whai atu ai ate oi. SISDAC. Mea lon lua. God's not finished with you, SISDAC, until he's done with you. Ele umalonga wenga SISDAC. Se maea ona whamahina le tua oi. Le tua. Our job, our work, our calling's not done. Why? Our destination o le langi mare o lai whau. For my Instagram, Pastor, don't worry. Save yourself, save your family, save your church. Vai. Umalona save oi. E loa will save oi. We loa save seisi. E whapenare ngan wenga tātou SISDAC. Wa whaulaina tātou ono Yesu le mafuanga na e whai pēr tātou ngan wenga. Ea whaulaina isi. Ina ia maua lātou le olai whauau ya Yesu Keriso. God's not finished with you. Don't tell you tātou no mai. 40 years. O isi wa whaai. A manau ta'awatu ma whaamanatu ya te oi. SISDAC. Ele uma longaruenga. Se mai au na whaunga hina le atua oi. E pule le atua le ngaruenga. E whapena Iakopo. Iakopo. O te tausia ya te oi. I'll take care of you. I will bring you all the way back to your father's house. Where you lay. Everything I say, I'll take care of you. Whapena tātou SISDAC. Vai. Wa no malanga tu Iakopo. I oi. O le iei le problem o ia mana na uso. A o le halo I tusa mare upo o lantama. Le na vatu lantina. Ina ia sa ini hai. Le no mana I o ia. Na malanga tu Iakopo. For my feet to tausa. Ngai whea ngai fo I ma whawhita hauli. E o mai fo. Lua se fulu le tausanga. And he just started going back. Luas fu tausang. Ai vai de mere taua. Ina kenese de tolu sfulu man tolu. Na malanga ato toi foi mai. Wa manuia Iakopo. Na ia iare tau singa le atua ia te ia. E foi atu Iakopo. A o le apopole I lana huso. Le vau ia mana lana huso. Le po lavana. Before in them face Esau. Yeah, he wrestled with the Lord. Le toi whai ngō Iakopo. A o Israelu. Vai le mere tupu. Uma lori po mai. O mai taiao. E alatu Iakopo. Meet ma Esau. O le mea na whai. Pū no lalo. Le hata ngā o le wha maua lalo ma le whato ese. Iakopo ia Esau. Ai alatu Esau. Opo. Komoe. Opo. Kisi. Waenga ngā muri SISDAC. O le ata ngā ia te oi mao. Ia I loa tātou wha maua lalo ma wha mangalo. O le awala ngā I le manuia. Humility and forgiveness is your path to your blessing. See, e o lo do wha manguia le atua ia te oi. Ina ia tu mau pe oi. I le wala au le atua maringan wenga na wala wina I oi. Ia wha masangi tātou. Whato ese wha maua lalo ma wha mangalo. Ia isi teimi te manatu o le mana ia atu lo ngaluenga. Ia isi teimi o whapea wa le iloa lo nganui. Le nei fast furu tausanga se SISDAC. Ele aise me lilo sin fanga le atua. Ia aise mea na ti ngā ilo fina ngalo. Wha mangalo. Tō atu luma le atua. E ro wha longo atu kala ngaluenga I lea matanga noenga, lea matanga no. E ro isi tala sa o le ngalo fo ita ita. Ai wo I loa o le asi da fia le atua.
ma le ngalo i jay i le sila whanga le atua. Le are mea popole fuahau. E whapena oe ma o SISDAC. E le ma whaina tu ua le atua oe. E le ma whaina tu lafo ina tātou Galuega. A ia ma sani pēa tātou SISDAC. O a tala lafo mai tangata. O a upo lafo mai winga ese. Se matanga. Whaia tātou. Ia tātou i loa whamangalo pēa. Wai, o le luma nai o tātou. Ma tātou destination o le whamoi moi. O le langi. Ma le ola e whavavau. A tonu e le toi tala. Nei lockdown. Le toi open up. Traveling overseas. Le toi wheloai tātou. Wai, rau upu leo te whai Toeaina. A whai le toi wheloai oe malo mātua. Le toi wa ai tātou, i tātou ainga i lea mea lea mea. Wai ai le langi wa saunia i le tua tātou wheloai ai. E tau New Zealand o ai tau tātou nei. Tau Australia o ai tau tātou nei. Sa tau sa moe o ai tau tātou nei. Au wheolo o tātou a ngai atuai. O le wha moe SISDAC. O le langi ma le ola i whau. Upu lea na Amata i tātou weekend. I saia whaasfutasi whai po se fulu. Aua e te whewhe. Aua o te iati oe. Aua le whete pa te pai. Aua o hau loa tua. O te Faamalosiaga oe. E moni. O te whesosoani iati oe. E moni. O te tau fia oe i lo 5 tamatau. E iai le a mio tonu. E a mio tonu le atua. Vi ia le atua. E a mio tonu le prestene. E a mio tonu tātou te tau. Le atua soifua. Na taitaina ai SISDAC. O ia te oe SISDAC le atua iova. O na Yesu. Amen. Whaftai le atua. Mi ia lo fio. Ia iai pēre vi inga. Ma le whamanue whaafoi atu ia te oe. Ma u whamnianga lunga lo Galuega wau sa moa tutotasi. Ia vi ia lava oe tama. Amen.